i blant, o mae naw i blant. Dewch gyda ni, bydd yn hwyl i gael eich cwmni. Gemau, straeon, crefftau a chaneuon, gallai dyftu am fyw. Dim opsiwn sy'n byw, awr i blant yn sbesial i chi. Os da chi am gael hwyl o sbri. Croeso i Awr i Blant! Helo! Enw fi yw Bedwyr Lewis, a fi efo chi trwy'r wythnos, a ffaith diddorol amdano fi yw mae gen i ci bach o'r enw Tecwyn sy'n hoffi bod o dan y bwrdd. A helo, a fi ydy Lois Adams, a ffaith diddorol amdano fi ydy nes i bita bwyd cath by mistake un tro. Yn ystod Awr i Blant, mae gennym ni loads o bethau diddorol i wneud efo chi. Oes. Gennym ni gema. Mae gyda ni cyfweliadau gyda pobl gwahanol. Da ni'n dysgu mwy am Iesu Grist a pwy ydy Duw. Mae gyda ni quiz. Gennym ni canu. A dyma chi rhagolwg o beth sy'n mynd i ddigwydd heddiw. Exciting. Fi'n edrych mlaen am gweddill y fideo yma. Definitely. A reit, mae gyda ni gêm bach sy'n mynd i para trwy'r holl fideo. Okay? So os ydw i'n dweud gair, a gair heddiw yw exciting. Os ydw i'n dweud exciting, mae angen i chi rhewi, a nawn ni rhewi hefyd, iawn? Felly, fi'n edrych mlaen am hwn, mae'n mynd i fod yn exciting. Da iawn chi, os nathoch chi'n ffriso. Rwan, da ni'n mynd i cael lot o gemau gwahanol. Gobeithio newch chi ymuno efo ni a rili mwynhau. Yn y gêm yma, mae rhaid i ni cael y mwyaf o Skittles a ni'n gallu yn y bowlen gwag o fewn 10 eiliad. Iawn? Y person sydd efo mwyaf o Skittles yn y bowlen gwag bydd yn ennill. Wyt ti'n meddwl, Lois? O, yn oes. 3, 2, 1, go! Yes! O, mae'n ti di gael? 1, 2, 3, 4, 5. 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7! Allan. 3, 2, 1, go! Yn y gêm yma, mae gyda ni 5 eiliad i enwi 3 peth mae'n dweud ar ein cerdiau ni. Enghraifft, byddai'n dweud wrth Lois, mae gen ti 5 eiliad i enwi 3 person yn yr ystafell yma. Llun, beth dweud o Lois? Haw. Mae gen ti 4 eiliad ar ôl fyna. Da iawn. Felly, pawb yn deall. Gewch chi ymuno mewn efo ni, iawn? Reit, rownd cynta, na i ofyn i fe i ti. Enwa 3 peth ti'n ffeindio yn yr anialwch. Neidar, cactus a tywod. Da iawn ti. Tro fi. Gyda yma. Enwa 3 anifal sydd yn neidio. Kangaroo. Shush! Broga. Cymryd! O, that's off-putting. Reit. Enwa 3 gwahanol fath o topping ar pizza. Pinafal, ham, caws. Enwa 3 dadas neu sweets. Smarties, Skittles, Starburst. Da iawn, hwnna'n reit ydyn. Ie. Reit, enwa 3
tri chwaraeon ti'n chwarae gyda pêl. Football. Squash. Badminton. No! Ian! Na. Oh, gutted. Okay. Enwa, tri merch, enw merch, sy'n dechrau o w. Lois, Lydia Lea! Gyd chi oedd fi. Da iawn. Tri els. Dyna fi'n meddwl. Okidoki. Enwa tri peth chi'n yfed allan o mug. Coffi, te, hot chocolate. Da. Chocolate boy. Siocled poeth. Ie. Yn y Gymraeg. Okay. Enwa tri cymeriad sydd yn y ffilm Toy Story. Woody, Buzz, Slinky. Oh, just about. Iawn. Enwa tri gwahanol fath o ffordd i teithio. Bus, car, bike. No. Okay. Enwa tri bwyd sydd yn dechrau efo C. Carrot, dalai. Did you methu? No. Okay. Enwa, mae hwn yn ei bach o hynny, cagan. Reit, enwa tri Kangaroo meat. pentre neu dinas sy'n dechrau gyda T. Tre beca, tre bach, tre gwyr. Dwi'n siŵr os ydyn iawn. Wedi gorffen rai fi. A un ar ôl. Oce. Enwa tri peth wyt ti'n gallu prynu yn y cinema. Popcorn, diod, hot dog. O, da iawn. Diolch. Da iawn. Good Ydych chi mor dda? A fi? Ne, ddim mor wael ag. Beth dwi'n? Taflu what's it? What's it? Fwya what's it? Gwyneb y llall sy'n ennill. A wedyn, rhaid o, fatha shaving foam. Falle byddai hwnna wedi bod yn haws. Bysa. Bydd hwnna wedi bod yn haws. O, mae'n stingio llygad rhywun. Hei, Bala, come on. Dwi'n iawn, does na digon o thing yn ni fi. Na, dim digon. Oce, on i Max. Get set, go! Ti hefyd. Pwy sy'n di ennill? O, gyd i ennill!
be mae'n ddeud. Annwyl awr I blant. Eich tasg arbennig heddiw yw rhedeg y pellter hiraf mewn un anadl wrth wneud sŵn. O, man bach. So mae angen rhedeg y pellter hiraf mewn un anadl a wneud sŵn. Okay. Reit, dwi'n mynd I cyrra ti. No, siarad bwag. So, Lois. Barod. Helo, enw fi di Andreas, a da ni'n mynd I wneud 5 munud o marfer corff. Efo fi ydi chwaer fi Lois, a graig fi Jenny. So newch Chi siŵr bod chi efo digon o le, bod chi efo dŵr, a da ni'n mynd I ddechrau efo thema o anifeiliaid. Reit, da ni'n mynd I ddechrau wrth gynesu fyny ymestyn yn gyflym. So ni'n ddechrau efo'r pen, a da ni'n mynd I just ymestyn pob ochr. Edrych, jyst neu siŵr bod ni yn digon ymest. A ysgwydda efo cylchoedd bach. A mynd I fewn I gylchoedd mawr. Tan bod nhw'n cwyrchoedd anferth. A wedyn y hips. Dechrau efo cylchoedd bach. A mynd I gylchoedd mawr. A wedyn jyst ymestyn lawr pob coed. Ac os ydych chi'n gallu cael dwylo chi'n fflat yn y llawr, pob ochr. A wedyn ysgwyd allan. Reit, dyn ni'n barod am yr anifal cyntaf. So dyn ni'n mynd I ddechrau. Fel hyn. Ac yr anifal dyn ni'n neud ydi cheetah. So dyn ni'n mynd I ddechrau yn ala 10. A dechrau mynd yn gyflymach. A gyflymach. Ta bod y cheetah yn rhedeg o'r pas. A mae'n stopid. A mae'n dechrau rhedeg eto. A mae'n dechrau mynd yn gyflymach. A gyflymach. Tan bod o'n rhedeg full pelt. A mae'n stopid. A mae'n dechrau rhedeg. Dechrau rhedeg y tro la. A mae'n mynd I rhedeg mor ffast a mae byth yn mynd I rhedeg o holl ffordd. Nes bod yn gweld broga. Mae'r broga bach yn eistedd fel hyn. A be mae broga bach yn licio wneud ydi neidio. A mae'n mynd I neidio 10 gwaith mor uchel mae'n gallu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ac un naid mwy uchel 10. Ac anifal nesaf, mae'r brog yn gweld, ydi cranc. Mae cranc yn mynd lawr ar un goes, fy un goes straight. A wedyn mae'n mynd I fyny I lawr i'r goes arall. A pa sŵn mae cranc yn neud? Dyna neb yn gwybod. So dyn ni'n mynd I wneud hyn 5 gwaith arall, so 1 2 3 4 trola 5. Mae'r cranc yn hapus. Yr unig fel nesaf ydi lindys, neu ydy'r enw arall am lindys? Siani flewog. Siani flewog, ie. So mae siani flewog yn dechrau. Mae cwpl y llaw yn dechrau cerdded allan. Mae'r bell ddim yn gallu mynd. A mae'n stopid. A wedyn mae'n dechrau dringo nôl. Holl fawr I fyny.
A be mae Siali Blewg yn troi i fewn i pan mae'n tyfu fyny? Pili pala. Pili pala! A mae'r Siali Blewg yn mynd nôl. Mae yna mynd i fod 3 pili pala. Ni barod i wneud un. Pili pala! Dwi'n meddwl bod Lois dim ond i ffindio da pili pala. Pili pala! Reit, a nifol nesaf ydi sponcyn gwair. So ni'n ddechrau fan hyn, rwy'n un cwrs ymlaen. A dyn ni'n mynd i neidio i'r gwaith arall. So chi'n newid pa goes sy'n y blaen. Fel hyn. 10 gwaith, so 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ac yr anifa ola ydy hwylen. Ond mae'r hwylen yma yn mynd i fod ar ei gefn. A mae'r hwylen yn methu troi rownd. So mae'n trio, a mae'n cicio coes efo, ond dwi'n methu troi. Cos da chi eisiau gwneud yr anoddach, da chi'n gegdio brich hefyd i trio dod yn ôl. So mae'n mynd i trio am 10 eiliad. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A mae'r chwylan yn cael brec bach. Dech am ysgwyd. Ysgwyd allan. A just ymestyn chydig bach just i orffan. Cyffwrdd a'r coesau. A just ysgwyd pob rhan o'r corff allan. A dyna ddiwedd sesiwn cyntaf ni. A newn ni weld chi fory. Challenge ola ydy gesio pa anifeiliaid da ni'n dynwared pan da ni'n gadael. Wel, boys, bach oedd hwnna'n exciting. Da iawn. Iawn, os ydych chi wedi trio unrhyw rhai o'r gemau, fi eisiau chi postio nhw ar cyfryngau cymdeithasol, a cofiwch hashtagio awr i blant. Awr i blant. Awr i blant, mae Dod fan ar y hyn. sgrin yn fan hyn. Be di sŵna? Mae rhywun yn ffofio fi. Mae rhywun yn zoomio fi. O, gwych, da ni'n mynd i cael cyfweliad. Helo. O, helo. Enw fi di Lois. Pwy yw ti a lle ti'n dod o? Hi Lois, Eleri dwi, a dwi'n dod o Porthmadog yn Gogledd Cymru. O, yes, rhywun o Gogledd. Y cwestiwn cyntaf ydy, pa ffilm ydy ffilm gorau ti? Y Disney, ffilm Disney. O, dwi'n hoffi Disney gymaint, mae'n anodd i fi ddewis un sydd gorau fi. Ond dwi'n gwybod os mae hwn yn cyfri oherwydd Disney Pixar, dio, ond Finding Nemo di hoff yn fi. Oh, brilliant. Mae hwnna yn un ffynnu. A'r ail gwestiwn ydy, sut oeddech chdi cyn dod yn Gristion? Pan o'n i yn ifanc, o'n i wedi tyfu fyny efo mam a dad yn bod yn Gristion. O'n i'n hogan cweit poenus yn poeni am lot o bethau, ond un peth o'n i ddim wir wedi bod yn poeni am oedd os o'n i'n Gristion a'i ffeidio. Achos o'n i'n meddwl bod mam a dad wedi cael ei achub gan Iesu. Mae'n siŵr bod fi'n saff hefyd. So o'n i'n poeni am hynna. O'n i'n meddwl ella bod fi'n Gristion herwydd bod mam a dad yn Gristion. A so, be nath newid meddwl ti? So, pan o'n i tua rhyw 10 oed, o'n i ar gwersyll, a nath yr gweinidog ar y pryd deud i fi, os da chi ddim yn Gristion, dim ots pwy di teulu chi, dim ots o lle da chi'n dod, os da chi ddim yn Gristion, da chi ddim hyd yn oed yn heiddi mynd i'r bin yn golwg Duw. A nath hynna rili ofni fi, o'n i ddim eisiau mynd i'r bin, da. Yeah. So, nes i ofyn i un o'r arweinwyr ar y gwersyll,
sut dwi'n gallu stopio rhag mynd i'r bin? A nath nhw dweud, yr unig ffordd fedra ni cael ein gweld yn saff yn golwg Duw ac yn berffaith ydy trwy cael ffydd yn Iesu. Ac y ffordd da ni'n dangos bod ni efo ffydd yn Iesu ydy trwy gweddio a gofyn am maddeuant am y pethau drwg da ni wedi gwneud sy'n cael ei galw yn pechod. So dyna nes i gweddio bod Iesu yn maddau fi am y pethau drwg dwi wedi gwneud. O, gwych. Mae hwnna'n anhygoel. A cwestiwn ola ni ydy, be wyt ti'n mwynhau a be ti wedi stryglo yn ystod yr amser cloi yn Covid-19? So, dwi wedi cael amser yn ystod yr amser cloi i ddarllen a cael amser bach i'n hun ac i fyfyrio chydig. Ond rhywbeth dwi wir di methu a di stryglo efo ydy peidio gweld teulu a ffrindiau a peidio cael roed cwtches i nhw hefyd. Ie, a fi na, dwi eisiau rhoi cwtch i pawb, a mae mor anodd peidio. A mae'n anodd ar Zoom. Dim mae o. Diolch o galon Eleri i siarad efo ni. Mae stori chdi mor anhygoel a da ni methu gwitchat yn clywed mwy gan stori Griff, y stori da ni'n mynd i glywed rwan. Gret. Diolch Lois. Ta! Wel, diolch yn fawr iawn Eleri am hwnna. Nes i ddysgu lot fawr ohono ti. Diolch yn fawr. Wel, mae gennym ni lot o bethau diddorol da ni wedi wneud i chi. Da ni efo posters, so chi chi lliwio, llyfrnod, so bookmarker, a llyfr comic o'r storion da ni yn deitha chi yn Awr i Blant. A gallwch chi lliwio nhw, a wedyn hashtagio Awr i Blant. A gallwn ni weld beth ydych chi wedi lliwio. Iawn, nawr mae gyda ni can wrth Lydia, sef chwaer Lois, a mae hi'n mynd i ddysgu adnodd i ni, a mae hwnna mor werthfawr achos ni'n gallu cofio lot o adnodau yn y caneuon ni'n dysgu. Dwi am i chi a phobl Dduw i gyd, ddeall mor arithro fawr ydi cariad y Meseia. Mae'n lletach yn hirach, yn uwch ac yn ddyfnach, na dim byd arall. Dwi am i chi a phobl Dduw i gyd, ddeall mor arithro fawr ydi cariad y Meseia. Mae'n lletach yn hirach, yn uwch ac yn ddyfnach, na dim byd arall. Efesiau 3 adnod 19. Mae'n adnabod y rhai sy'n ymddiried ynddo. Mae'n adnabod y rhai sy'n ymddiried ynddo. Mae'n adnabod y rhai sy'n ymddiried ynddo. Mae'n adnabod y rhai sy'n ymddiried ynddo.
arglwydd yn dda. Y Mae'r arglwydd yn dda, yn amddiffyn fanydd ar gyfwr. Y Mae'r arglwydd yn dda. Mae'n rili pwysig canu i Dduw, ond hefyd mae'n bwysig siarad efo Dduw, sef gweddio. So, da ni'n mynd i gweddio a siarad efo Dduw rwan. O Dad, Duw yn y nefoedd, diolch o galon am wneud bob dim. Diolch am y greadigaeth, diolch o galon am yr anifeiliaid ni'n gweld, a hefyd ein teuluoedd ni. Os gweli di dda, helpa ni wan i ddallt byw ti yn deitha ni. Helpa ni ddall y Beibl, helpa ni ddall pwy wyt ti a pwy ydi Iesu Grist. Yn enw Iesu Grist, amen. Amen. Diolch yn fawr, Lois. Reit, nawr, ni wedi gofyn i Lydia i ddarllen rhan o'r Beibl i ni, okay? A syth ar ôl i Lydia ddarllen y Beibl, ni'n mynd i gael stori bach gyda help Griff sy'n helpu ni i ddeall y darn yma yn y Beibl. Draw at y ti, Lydia. Effesiau 2, adnod 1 i 3. Bu adeg pan oedd eich chwithau yn feirw yn eich cymweddau a'ch pechodau. Yr oeddech yn byw yn ôl ffordd y byd hwn, mewn i ddiddod i dywysog galluoedd yr awyr. Yr ysbryd sydd yn awr ar waith yn y rhai sydd yn anifydd y Dduw. Ymhlith y rhai hynny yr oedden ninnau i gyd unwaith, yn byw yn ôl ein chwantau dynol ac yn porthi dymuniadau'r cnawd a'r synhwyrau, yr oeddem wrth natur fel pawb arall yn gorwedd dan ddigofaint Duw. Mwyn esbonio y darlleniad yna, sef Effesiau 2, 1 i 10. Dyma chi stori egluro y rhan gyntaf. Mae'r stori yma am Griff a sut y daeth o yn Gristion. Beth rydyn ni am wneud yw mynd trwy'r disgrifiad yn Effesiau 2 o sut mae rhywun yn dod yn Gristion. Dyma Griff. Mae adnod 1 i 3 yn ei ddisgrifio cyn iddo fod yn Gristion. Mae'n ddarlun, ond mae'n ein disgrifio ni hefyd. Mae'n dweud 3 pheth am Griff. Yn gyntaf, mae o wedi marw. Mae adnod 1 yn dweud, pan oedd eich chwithau yn feirw yn eich camweddau a'ch pechodau. Tydi ei gorff o ddim wedi marw, ond mae o'n farw tuag at Dduw. Does ganddo fo ddim perthynas gyda Duw. Tydi o ddim yn gallu ymwneud go iawn gyda Duw. Felly, yn ein stori ni, mae Griff yn hollol farw. Yn ail, mae Griff yn gaeth. Mae o'n styc, wedi cael ei ddal yn sownd. Mae wedi ei ddal yn sownd gan 3 pheth. Mae'n styc yn y byd. Mae adnod 2 yn sôn am y byd hwn, y rhai sy'n anifydd i Dduw. Ac yn adnod 3 yn dweud, ymhlith y rhai hynny yr oeddem i gyd fel pawb arall. Nid yw pobl y byd, y bobl sydd o amgylch, yn helpu Griff, oherwydd y mae'n nhw yn farw hefyd, y maent yn ei gadw'n farw. Peth arall sydd yn ei gadw yn gaeth yw y cnawd. Mae adnod 3 yn sôn am byw yn ôl ein chwantau dynol, dymuniadau'r cnawd a'i synhwyrau. Fedra ni ddim stopio bod isio gwneud pethau drwg. Rydyn ni methu rheoli ein teimladau a'n ymddygiad drwg. Mae nhw
yn ein dal ni yn gaeth ac y mae y diafol hefyd yn dal ni yn gaeth. Mae adnod 2 yn sôn am tywysog galluoedd yr awyr. Dyna ddisgrifiad o'r diafol sydd am gadw Gruff yn gaeth yn y bedd ac yn y fynwent. Mae Gruff yn hollol gaeth, yn styc a heb obaith achub ei hun. Ond yn waeth na hyn i gyd, mae Duw yn ddig gyda Gruff. Mae adnod 3 yn dweud ei fod e'n gorwedd dan ddigofaint Duw. Bydd Duw yn ei gosbi am yr holl bethau drwg y mae wedi ei wneud. Mae Gruff mewn cyflwr ofnadwy. Mae'n farw yn ysbrydol. Mae'n gaeth i'r byd, ei chwantau drwg ac i'r diafol. Ac mae Duw yn ddig gyda fe ac yn mynd i'w gosbi. Peth ofnadwy yw peidio bod yn Gristion. Mae'n rhaid i ni ddallt ein bod ni mewn cyflwr tebyg i Gruff os ydyn ni ddim yn Gristnogion. Oes gobaith i Gruff? Oes gobaith i ni? Oes. Ond mae'n rhaid i chi ffindio allan y tro nesaf. Iawn, peidiwch poeni achos dim dyna diwedd y stori. Na, bydd ei stori really trist os hwnna bydd o. Ond mae o yn bwysig cofio fod ni yn farw o flaen Duw os dyn ni ddim yn Gristnogion fel Gruff yn styc i natur drwg ni ac i'r byd. Ond dim dyna ydy diwedd y stori. Lwcus. Yeah. Iawn, mae gen I bach o newyddion exciting. Da iawn, da iawn. Iawn, ni'n mynd i ddysgu adnod nawr, ond dim ni yn mynd i ddysgu adnod. Chi'n mynd i ddysgu adnod gyda help. Pwy? Wel, na i weithio ti. Gyda help Mr a Mrs Llun. Wow! Helo, fi yw Mr Llun. A fi ydy Mrs Llun. Wow! Gobeithio newch chi gofyn adnod fory. Fory, adnod wedyn. Ie. Iawn, nawr ni'n mynd i gael quiz.
wedi cael 2 tîm. Tîm y bechgyn yn erbyn tîm y merched. Reit, bob tro ni'n ateb cwestiwn yn gywir, ni yn mynd i tynnu un o'r spaghettis yma allan o'r pot. A pwy bynnag sy'n tynnu'r spaghetti lleiaf allan, sydd yn mynd i golli. A os ych chi'n colli, mae angen troi yr olwyn bren. Dun, dun, dun! Dun! Pa mor exciting! Exciting iawn. Reit. Sef, cwestiwn 1. Os gwelwch yn dda, Luned, beth ydy cwestiwn 1 y quiz? O ble oedd y darlleniad? Effesiaid 2, adnod 1 i 3. Diolch. Beth yw... Hold on. Eitha hir, fi'n meddwl bod hir. Cwestiwn i'r genod. Beth yw'r 3 peth mae'r darlleniad yn dweud i ni am Griff? Mae Griff yn gyntaf wedi marw o flaen Duw. Mae o'n gaeth ac bod Duw yn ddig efo, mae barn Duw arno fo. Da iawn. Yes, so dwi fi'n pigo un. I bach. Yn reit hir. Yes. Iawn, cwestiwn nesaf bechgyn. I beth mae Griff yn gaeth iddo fe? Mae Griff yn gaeth i'r byd, mae'n gaeth i'r cnawd ac yn gaeth i'r diafol. Diolch yn fawr. Hir. Angen bod yn hir. Da iawn. Cwestiwn i'r merched. Ym mha ffordd y mae Griff yn farw? Mae Griff yn farw achos does gynno fo ddim perthynas gyda Duw. Mae perthynas rhwng fo a Duw ddim yna. So mae marw o flaen Duw. Cywir. Da iawn. Wych. Ni'n gwneud hwn. Yn hir! Woo! Fuchs! Yn y darlleniad, beth mae Griff yn gorwedd o dan? Mae Griff yn gorwedd o dan digofaint Duw. Mae gyda fo'r un bach! Yes! A cwestiwn olau'r merched? Oes gobaith i Griff? Oes, mae yna gobaith i Griff, a da ni wedi glywed am hynna fory. Ond cyn mynd i fory, mae rai ni fynd at... Yr olwyn bren! Croeso i olwyn bren! A bedwyr tîm y bechgyn sydd i ennill. Felly... Colli! Chi sy'n gorfod spinio yr olwyn bren. Iawn. Come on, rhywbeth da. Acio'n y teilio dy iar! A dig i at slo. Go! Wel, gobeithio bod chi wedi mwynhau heddiw. Dwi wedi. A fi hefyd. Yeah. Gobeithio nawn ni weld chi fory, a dyma rhagolwg bach i chi o beth sy'n mynd i ddigwydd. Beth sy'n mynd
mynd i ddigwydd i Griff fore. Pwy a wyr? Dwi'n gobeithio bydd yna Griff yn cael ei achub rhywsut, ond dwi'n gwybod sut. Fi'n siŵr bydd e. Bydd, ie. Iawn, cofiwch am yr gweithgareddau ni wedi rhoi i chi. Maen nhw yn y link o dan y fideo. Ac hefyd, hashtagio Awr i Blant. Awr i Blant, ddim Awr i Bawb. Awr i Blant. Efo eich lliwio chi, efo eich gemau chi, neu unrhyw fideos da chi wedi wneud. Byddwn ni wrth ein bodd yn gweld beth da chi wedi bod yn wneud. Fi'n edrych mlaen. Edrych mlaen. Iawn, diolch yn fawr iawn i bawb sydd wedi cyfrannu yn yr fideos. Diolch o galon. Ta-ta! Awr i blant, o mae'n awr i blant. Diolch gyda ni.